Ndaangc mbuo gorngv Ging-Sou nor, oix tov gorngv joux wuic buangh doic nyei waac oc, buangh ndongc wuov jiu tong waac. Yie daaih liuz norm dorngx duqv 20 hnyangx aqv. Ih zanc buangv 20 hnyangx aengx daaih naaiv. Gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Jangx zuqc gauv biauv yiem maengx haaix ndau mv fai? Yie mbuo yaac jauv daaih. Ndongc wuov, mv nzunc ndongc wuov nyei mv duqv qangx mingh gauh nyaam mbuo mv baac longc hnyouv duqv buangh oc. Wuov hnoi duqv mingh caux gauv ndongc wuov nziaauc dangh maiv ziangh hoc nziaauc lauh. Dorh jienv ninh mingh ndongc wuov saac nziaamv cuotv nzuonx daaih kouv nyei. Ok, se ndongc wuov longc hnyouv haih duqv buangh mienh muoz-doic, Alaska nyei mienh muoz-doic, jiu-baang doic oc. Benx mbuo ganh nyei biauv zong mienh, benx mbuo hmuangv doic, benx mbuo ndongc wuov nyei yietc zungv. Gunv mbuo yiem haaix daaih, mbuo daaih dongh fingx, mbuo yaac benx maaih cien maaih ceqv nyei, mbuo yaac benx Yesu nyei hmuangv doic, gauh jienv jiex dongh naaiv. Mbuo juangc ndongc wuov Ziouv Yesu duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz nor, hneiv haih duqv qangx daaih. Oix tov bun mbuo hiuv gorngv ndongc wuov, mbuo juangc jienv benx wuov Yesu mienh dongh hnyouv gorn oc. Mbuo maaih 15 norm jiu-baang duqv juangc jienv weic Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo ganh naaiv buonv-deic yaac maaih kuv fienx gong nyei, mv baac mbuo gapv jienv liuz mbuo aengx ndongc wuov mingh duqv gauh go deix, gauh jangv deix, weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx duqv paaiv bun yiem wuov Matv^taai Sou 28 zaang wuov oc. Mbuo ei jienv naaic mbuo juangc jienv weic kuv fienx gauh camv jiex se weic huaav bung nyei mienh muoz, yiem dienx taaih, yiem ceix fin-saeng, yiem ceix jiu-baang, dongh mv deix. Mbuo mv haih zoux duqv haaix camv, mv baac zoux duqv i ziex nyungc hnangv nor nyungc. Naaiv benx ndongc wuov nyei mbuo juangc jienv dongh diuc hnyouv nyei dengv taux kuv fienx. Liuz nor ih hnoi gorngv taux wuov, dongh a'hnoi njaaux daaih wuov deix jauv mv baac se ndongc wuov, gorngv taux wuov jiu-baang, jiu-baang nyei gong naaic hnangv janx ninh mbuo heuc wuov, maaih biaa nyungc nyei. Norm-norm jiu-baang naaic horpc zuqc ndongc wuov maaih naaiv deix biaa nyungc nyei nyungc, biaa nyungc gong fai, janx waac ninh heuc five elements of church ministry nor. Se gorngv mbuo jiu-baang naaic ndongc wuov caa haaix nyungc nor, mbuo zuqc ndongc wuov liuc leiz hnangv nor nyei. Dongh deix biaa nyungc gong, mv baac ih hnoi ndongc wuov yie se ndongc wuov gorngv taux wuov nqa'haav laai wuov nyungc benx kuv fienx, benx kuv fienx fai ndongc wuov nyei mission. Norm-norm jiu-baang naaic ndongc wuov nyei mbuo horpc zuqc maaih, da'dueic zanc mbuo maaih jienv naaiv oc, mbuo horpc zuqc maaih buoqc zaangc, benx worship. Se gorngv haaix norm jiu-baang naaic ninh mv maaih buoqc zaangc nor, ninh ziouc se ndongc wuov caa yietc nyungc nyei. Mbuo maaih buoqc zaangc, mbuo maaih ndongc wuov jiu tong doic, jiu tong doic benx wuov fellowship. Jiu-baang naaic horpc zuqc maaih jiu tong doic, tengx doic, laanh orn hnyouv laanh dongh naaiv. Gorngv taux buoqc zaangc, mv baac buoqc zaangc mv baac mbuo daaih juangc jienv buoqc zaangc naaiv yaac mbuo jiu tong oc. Se ninh juangc jienv deix nyei, laanh orn hnyouv laanh weic sienx longx Tin-Hungh mv tuix bouc nyei. Jiu-baang ndongc haaix zungv zuqc maaih buoqc zaangc worship, maaih ndongc wuov jiu tong doic benx fellowship. Liuz jiu-baang naaic ndongc haaix zungv zuqc maaih ceix gong-mienh fai ceix sai-gorx nor. Ninh mbuo heuc wuov discipleship. Hnangv mbuo juangc jienv duqv hoqc Ging-Sou ni, duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou maaih fiuv-guanh fai juangc jienv hoqc fai oc. Naaiv benx ceix sienx fim, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv naaic yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh ndongc wuov hnamv gorx mbuo, bun Yesu njiec baamh gen daic weic mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo baeqc baeqc duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz. Liuz mbuo nyei, mbuo oix mingh nyei dorngx se mingh caux Tin-Hungh yiem. Naaiv deix dongh mbuo hoqc hiuv jienv faaux, mbuo ceix ndongc wuov gong-mienh fai ceix sai-gorx fai jiu-baang oc. Liuz da'feix nyungc benx wuov fu-sux, ministry, norm gong naaiv jangv nyei. Fu-sux nyei jauv naaic ninh maaih ziex yiemc nyei oc, camv nyungc gong nyei. Benx ndongc wuov fu-sux mienh Yesu zoux nyungc zeiv bun sai-gorx mbuo mangc tengx Yesu, tengx wuov sai-gorx mbuo nzaaux zaux wuov. Nyei benx fu-sux nyei mienh nor, haaix yiemc gong mbuo zoux duqv nyei nyei. Yiem wuov Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo. Liuz aeqv, nqa'haav laauv nyei benx wuov mission, mission fai mission work benx zunh kuv fienx nyei gong. Yesu duqv paaiv bun sai-gorx mbuo yiem Matv^taai 28 zaang 19 yiemc lorz 20. Ih hnoi mbuo mangc taux naaic, ih hnoi mbuo mangc deix taux wuov jiu-baang nyei wuov kuv fienx gong oc. Yiem naaiv buonv-deic aengx caux mbuo juangc jienv benx Yesu mienh dongh hnyouv gorn. Mv zeiz zoux weic mbuo ganh fai weic mengh dauh mengh hoc fai mbuo zoux weic ei Yesu paaiv nyei waac. Yesu paaiv nyei waac bun taux mbuo jiu-baang, domh zuangx jiu-baang, bun taux buonv-deic jiu-baang. Hnangv naaiv mbuo tov daux gaux ndaangc orqc, daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo. O Zaangc Diex, dorh ziqc haaix Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, bun qangx yie mbuo ih hnoi duqv gapv doic yiem naaiv, benx meih nyei jiu-baang, benx yietc biauv mienh yiem naaiv buonv-deic jiu-baang. O dorh ziqc Ziouv Tin-Hungh, tov Zaangc Diex nyei Singx Lingh dorh jauv caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien juangc jienv mangc taux Ziouv nyei kuv fienx gong, dongh Ziouv Tin-Hungh paaiv bun nyei. O dorh ziqc Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Singx Lingh dorh norm ziangh hoc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnangv naaiv mbuo mangc deix taux naaiv, gorngv taux Yesu paaiv bun sai-gorx mbuo nyei gong ndaangc Yesu nzuonx tin-dorngh wuov oc. Yesu gorngv mbuox gaax ninh nyei mienh fai sai-gorx mbuo gorngv, nyei gong zungv zoux ziangx mi'aqv. Liuz mv nzunc yie bun mbuo oc, yie jiu bun mbuo. Ziouv Yesu nyei gong zoux ziangx, ei Tin-Hungh paaiv wuov, ninh duqv zoux ziangx yiem tin-dorngh njiec baamh gen daaih, zunh kuv fienx oc, biux mengh Tin-Hungh liuz, lengc jeiv ginv duqv 12 dauh sai-gorx njaaux ninh mbuo longx nyei, zoux mbuoqc horngh sic bun ninh mbuo buatc, ninh mbuo zien-zien nyei buatc taux Tin-Hungh nyei. Liuz Yesu daaih yiem ziepc nzaangc jaax liuz aengx paav nangh daaih liuz, nqa'haav Yesu nzuonx tin-dorngh. Ninh gorngv, Yie yiem tin-dorngh njiec daaih, nyei gong ziangx yie nzuonx tin-dorngh. Hnangv mbuo cuotv jauv mingh hnangv wuov, Esie Deic-Bung fai? Mbuo mingh wuov hnangv naaic, mbuo mingh zoux yietc nyungc gong zeiv. Liuz mbuo mingh zoux ziangx gong nor, mbuo aengx nzuonx aqv nor nyei. Mbuo mv yiem wuov. Yesu yiem tin-dorngh njiec daaih, ninh zoux ziangx gong. Ninh gong se siev maengc weic mbuo. Mv baac ninh oix zuqc biux mengh Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo nyei. Biux mengh Tin-Hungh caux Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo. Gong ziangx mi'aqv, ninh nzuonx tin-dorngh. Nzunc haaix ninh bun jiu naaiv deix gong bun sai-gorx mbuo. Yie jiu naaiv deix gong bun mbuo. Se gorngv mbuo hnamv yie nor, mbuo ei jienv nyei waac zoux nor zeiv. Yesu jiu naaiv deix gong bun sai-gorx mbuo heuc oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh. Mv zeiz gorngv fingx baav, maanc fingx oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, fingx-fingx mienh maaih ninh mbuo buoqc zaangc nyei oc. Mbuo mienh, lengc jeiv mbuo mienh wuov, ninh mbuo gorngv, mbuo cuov jienv mbuo nyei hungh daaih nor zeiv. Maaih deix buatc ninh mbuo jangx jienv fai, zorqv nduov haaix nyungc baeqc paanx jienv fai, dieh hnoi mbuo hungh daaih nor, zieqv mv duqv mbuo nor, mbuo piatv aqv. Se gorngv meih jangx jienv naaic fai ndongx jienv norm muoc fai mv hiuv lorqc, mbuo hungh dorh mbuo mingh tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv zeiz kungx bun taux yietc fingx mienh nyei, bun taux maanc fingx mienh nyei. Se gorngv wuov Tin-Hungh daaih dorh mbuo Iu-Mienh hnangv nyei wuov deix nyei hnangv nor, mbuo hnamv daaih, naaic mv zeiz Tin-Hungh oc. Naaic benx ndau wuov nyei yietc fingx mienh nyei buoqc zaangc hnangv. Mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei hnamv naaic jangv gormx fungc nyei, maanc fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo naaiv mangc norm fangx naaiv se beiv taux deix nyungc zeiv hnangv lorqc. Zien yiem naaiv lungh ndiev naaic mienh ndau wuov nyei, mienh fingx naaic gauh camv naaic. Liuz hnangv naaic, Yesu duqv zoux ziangx gong liuz aeqv, Ninh mbuox sai-gorx mbuo, mv nzunc yie bun mbuo nyei gong se mingh zunh kuv fienx mbuox maanc fingx mienh. Liuz mbuo mienh yaac nduov nyei duqv haiz kuv fienx, liuz ih zanc mbuo mienh camv nyei duqv sienx kaux Ziouv Yesu. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Maaih mienh mingh zunh kuv fienx mbuox mbuo zeiz. Se gorngv maiv maaih mienh mingh zunh kuv fienx mbuox mbuo nor, nziex mbuo zungv mv duqv sienx. Mbuo sienx daaih liuz ih hnoi mbuo yaac maaih Ging-Sou doqc yiem mienh waac, mbuo yaac maaih nzung sou, baaux nzung ceng Tin-Hungh yiem mienh waac. Weic zuqc Yesu duqv paaiv njiec daaih bun sai-gorx mbuo oc, oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie sai-gorx. Eix leiz se nduov nyei, bieqc taux jiu-baang nyei jauv hnangv naaiv nyungc. Njaaux maanc fingx mienh nduov nyei, benx yie nyei jiu-baang oc. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, liuz njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo nyei nyungc-nyungc. Hnangv naaic, eix leiz se Yesu heuc sai-gorx mbuo mingh njaaux maanc fingx mienh hiuv duqv Tin-Hungh naaic. Fai mingh mbuox maanc fingx mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei hnamv naaic bun taux mouz laanh mienh fai fingx-fingx mienh, mv zeiz gorngv nduqc fingx, fingx baav mienh hnangv nyei. Zeiz zinh ndaangc wuov I^saa^laa^en benx wuov, funx benx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo nyei, I^saa^laa^en mienh naaic ninh mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh oc. Yietc doic njiec doic, yietc doic njiec doic, ndongc haaix zungv maaih yietc dauh naaic hnamv Tin-Hungh nyei mienh. I^saa^laa^en fai Yiutai mienh naaic benx lengc jeiv nyei. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz nduov nyei, gorngv kungx hnamv naaic I^saa^laa^en mienh, Tin-Hungh nyei hnamv naaic bun taux mbuo yietc zungv. Hnangv naaic se nqa'haav gorngv taux Yesu njiec baamh gen daaih nduov, njoux lungh ndiev mienh, yiem Yiutai mienh liuz aengx taux Janx, fingx-fingx Janx. Mbuo benx yietc fingx deix nduov, Janx, Janx waac heuc Gentile oc. Da'yietv mbuo buatc nduov, Yesu paaiv mbuox sai-gorx mbuo mingh njaaux mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Njaaux mienh hiuv duqv Tin-Hungh, zunh kuv fienx liuz, bun mienh haiz liuz, mienh ginv, mienh ganh dingc. Weic ceix sai-gorx mbuo naaiv se benx jiu-baang oc. Mbuo mangc wuov gong-zoh wuov, mbuo mangc gong-zoh jiu-baang hnangv nor jiez gorn wuov. Mv nzunc naaiv jiu-baang jiez gorn naaic, mv hnangv wuov Yiutai mienh fai I^saa^laa^en mienh oc, nduqc fingx mienh hnangv. Yiem Ye^lu^saa^lem, ninh mbuo hnangv nor jiez gorn, ih zanc maaih jiu-baang yiem gormx lungh ndiev, mv baac fai maaih deix dorngx corc mv gaengh maaih, weic zuqc ninh mbuo mv gaengh duqv haiz kuv fienx oc. Ninh mbuo mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh, mv gaengh duqv maaih jiu-baang. Yie mangc norm clip buatc nduov, yiem wuov maengx Koiv-Nzou wuov, Australia, gu'nguaaic menc wuov deix dorngx wuov. M'deix dorngx naaic zinh ndaangc yiem naaiv Meiv Guoqv fai Canada fai Ang^gitv Deic-Bung ninh mbuo fungx missionary, fungx haengh douh bieqc naaic. Mv baac nduov aqc gorx nduov nyei bieqc mingh ninh mbuo yaac mv zipv. Maaih deix duqv nduov bieqc cie ndaaix njiec mingh, zuqc ninh mbuo dorh mingh nduov hoic daic. Maaih deix ninh mbuo dorh mingh nduov, dorh mingh nyanc aqv. Mbuo gorngv Janx nduov, Janx mbuo zanc mbuo yiem sunx gorngv nduov, naaiv nduov Janx-Baeqc fai Janx-Yinh nduov, gamh nziex ninh mbuo nyanc mbuo nor. Dongh deix Janx nyanc deix Janx-Baeqc, Janx-Yinh missionary naaic zuqc ninh mbuo dorh mingh daix daaih zouv nyanc. Mv baac nduov Tin-Hungh corc hnamv ninh mbuo nyei, nqa'haav aengx fungx mienh mingh, aengx fungx mienh mingh liuz aeqv, duqv 5 hnyangx fai 10 hnyangx mv baac mv nangc hiuv duqv, ninh mbuo duqv ninh mbuo Ging-Sou. Ninh mbuo sienx camv gau liuz duqv Ging-Sou daaih, ninh mbuo nyiemv, ninh mbuo gengh nyiemv. Dongh wuov jangx taux mbuo naaic zinh ndaangc nor mbuo nyei mv deix dongh baan mienh lorqc, dongh gox deix baan mienh oc, ndongc wuov waaic, ndongc wuov doqc, ndongc wuov ciouv. Tin-Hungh ndaaic hnamv mbuo fungx naaic ninh nyei haengh douh fai wuov missionary daaih naaic, mbuo corc mv zipv, mbuo daix guangc, corc mv daan daix guangc, daix daaih zouv daaih hnangv nyanc dungz orv nor. Mbuo mienh gorngv nduov wuov, zipv Tin-Hungh mv baac mbuo zoux mv taux naaic oc. Deix janx ninh mbuo gueic njiec nyiemv, maaih deix nyiemv duqv kouv dauh. Gengh buatc Tin-Hungh gengh ndongc naaiv hnamv mbuo nyei. Tin-Hungh hnamv naaic gengh jangv gorx, weic zuqc Tin-Hungh oix bun maanc mienh duqv nzuonx daaih benx ninh naamh nyouz, maaih jiu-baang sienx daaih liuz maaih jiu-baang hiaangx jienv hiaangx jienv faaux. Liuz aeqv, njaaux ninh mbuo, mbuo maaih jiu-baang daaih nor, mbuo zuqc njaaux jiu-baang yangh Tin-Hungh nyei jauv. Yesu gorngv, njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ni. Mbuo benx jiu-baang daaih liuz, jiu-baang oix zuqc maaih hoqc nyei jauv, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux, nitv fatv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mienh naaic oix zuqc nduov wuov nyei benx lengc jeiv nyei ginv cuotv daaih oc. Hnangv nyei naaiv mbuo hoqc wuov, yiem naaiv baamh gen mbu'ndongx, faam yiem mbu'ndongx, ginv cuotv daaih benx wuov, yiem hmuangx nyei dorngx ginv cuotv daaih benx wuov njang-laangc, yiem yangh njang-laangc nyei jauv, mbuo heuc jiu-baang. Hnangv naaic mbuo mangc taux da'yietv oc, Tin-Hungh gorngv heuc mingh njaaux maanc fingx mienh, mv zeiz gorngv nduqc fingx fai fingx baav. Ih zanc norm ziangh hoc Tin-Hungh kuv fienx naaic, mingh nziaaux gormx longc ndiev fai? Mv baac mbuo buatc Ging-Sou yaac gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx duqv zunh gormx naaiv lungh ndiev nor, Yesu daaih norm zeiv. Da'faanh Tin-Hungh nyei kuv fienx duqv zunh gormx naaiv lungh ndiev nor, taux Yesu daaih ziangh hoc oc. Wuov zanc Yesu daaih daauh nzunc naaic, Yesu mv zeiz daaih dorh mbuo mingh tin-dorngh, yaac mv zeiz daaih dingc mbuo zuiz, dorh njoux en daaih bun mbuo. Se gorngv hnangv lungh ndiev waaic jienv waaic waaic jienv mingh nor, taux Yesu daaih ziangh hoc ninh, Ging-Sou gorngv Yesu daaih dorh dongh ging hnyouv zuov ninh wuov deix wuov. Nzunc nor Yesu daaih dorh ging hnyouv zuov ninh wuov deix, dongh sienx liuz ninh ei jienv yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Haaix zanc Yesu daaih, m'deix duqv mingh tin-dorngh. Se gorngv mbuo doqc Matv^taai nyei 14 zaang wuov, mbuo buatc taux deix jauv nyei. Yesu daaih da'nyeic nzunc, ninh zaux mv caaiv naaiv baamh gen. Ninh taux gu'nguaaic wuov buonv-ndiev wuov, bun ninh fiev mienh mingh biei bung nor, maaih nzaatc mbui. Nzuonx yiem naaic mingh doqc benx domh zeqc naanc nyei ziangh hoc wuov, kouv nyei ziangh hoc wuov. Hnangv naaic mbuo mangc taux Ziouv Yesu paaiv bun mbuo, wuov zanc paaiv bun sai-gorx mbuo, ih zanc paaiv bun mbuo, mbuo haih juangc jienv benx domh zuangx, liuz mbuo maaih buonv-deic benx local church, ndongc haaix zungv zuqc maaih naaiv wuov zunh kuv fienx nyei gong nyei. Mbuo maaih buoqc zaangc, mbuo maaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, mbuo maaih jiu tong, mbuo maaih wuov liuc leiz naaiv gong-mbuonc benx fu-sux, mbuo maaih naaiv zunh kuv fienx. Dongh mv deix naaiv, se gorngv haaix norm jiu-baang naaic mv maaih zunh kuv fienx nyei gong nor, corc caa yietc nyungc. Maaih norm jiu-baang gorngv, o, mbuo mv maaih qaqv mingh zunh kuv fienx weic zuqc mbuo ganh zuqc henv jiez daaih. Mbuo mv maaih ziangh hoc za'gengh henv duqv hnangv mbuo hnamv wuov nor nyei. Maaih ziangh hoc mbuo henv nyei, maaih ziangh hoc mbuo mau, maaih ziangh hoc mbuo henv, maaih ziangh hoc mau. Ninh daaih hnangv nor guinh jienv mingh nyei. Mbuo mv haih zuov taux naaic oc. Maaih deix mienh gorngv, mbuo mv haih cuotv guoqv zoux gong weic zuqc mbuo ganh zuqc caa camv haic nor. Se gorngv hnangv nor, mbuo mv haih maaih kuv fienx gong nyei. Mv baac Tin-Hungh bun qangx mbuo, yaac maaih mau nyei, mv baac mbuo maaih dorngx henv nyei. Mbuo duqv qangx zoux kuv fienx gong naaiv, mbuo zuqc zoux zuqc jiu-baang horpc zuqc maaih kuv fienx gong nyei nyungc. Liuz jiex mingh da'nyeic kangv Ging-Sou gorngv taux mingh gormx lungh ndiev mienh yiem nyei dorngx. Mingh gormx naaiv lungh ndiev dongh wuov maaih baamh mienh yiem nyei dorngx yiem naaiv lungh ndiev naaiv oc. Maaih wuov juqv ndunh ndau fai dongh naaiv, mbuo janx waac heuc continent oc. Da'faanh maaih mienh yiem nyei dorngx naaic, kuv fienx oix mingh lorz taux ninh mbuo. Mbuo mienh yiem leih mungv go nyei, mv baac kuv fienx mingh lorz taux mbuo mienh. Mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh nor gengh yiem leih mungv go nyei oc. Se gorngv mbuo mingh nduov wuov yangh jauv mingh nor, gengh aqc duqv lorz mv taux aqv. Yie mingh nzunc wuov Janx-Kaeqv deic-bung, yiem wuov jiex wuov Yunnan Saengv wuov oc. O, deix mienh naaic gengh yiem leih mungv go gormx fungc aqv. Mbuo cingv Janx dorh mbuo mingh jomc wuov domh jauv. Liuz yie naaic mingh aqv, mbuo zuqc nyau ninh mbuo nyei ziex ndortc wuov. Jauv aengx gauh mv benx Việt Nam oc, maaih deix dorngx. Nyau jienv nqa'haav mingh mv baac go nyei oc. Maaih deix wuov ndaauv mbaang njiec faix nyei mingh, mv duqv mangc wuov ndiev bung, mangc norm gamh nziev nyei, juiz daic oc. Zuqc yie wuov dauh youz naaic ninh, wuov dauh fun naaic ninh jaic nyei oc. Aengx niouv jienv ziex ndortc mingh duih mbiungc nyei. Naaic yie mangc liuz ndiev bung nziex gamh nziex deix mv baac qam deix ninh ziec deix mv baac ninh gorngv, O, fin-saeng bungx fongv deix. Faix nyei qam gormx mi'aqv. O, naaiv nziex qam ninh ziec haaix fai ni nor. O, jangx zuqc mbuo mienh naaic gengh nduov leih mungv go daic nduov, naaiv deic-bung nyei haeng douh naaic mingh lorz mv buatc ninh mbuo lorqc. Missionary naaic youz ndiev mungv hnangv. Mv baac dorh ziex Tin-Hungh oc, ninh mbuo duqv haiz kuv fienx yiem dienx taaih ni. Maaih dauh mienh bungx bun yie muangx nqaengc daaih cuotv daaih, wuov zanc norm coc wuov, yie mbuo mingh naaic wuov 2006 oc, 2006 norm hnyangx wuov, bungx daaih nqaengc gorn ninh mbuo duqv haiz kuv fienx, haiz mbuo ganh waac, duqv muangx. Maaih mienh sienx camv nyei lorqc, mbuo mv hiuv. Zoux wuov naaic benx wuov gong-ciangv gunv nyei deic-bung naaic, maaih deix meih sienx yie haih mbuox meih, meih haih mbuox yie nyei. Mv baac mbuo mv gunv mbuo mienh yiem ndaaih haaix go mv baac kuv fienx lorz duqv buatc nyei oc. Mv baac wuov jiex Zong-Guoqv naaic yie sienx gorngv maaih camv nyei mv haiz. Mbuo fungx yangh short wave mingh naaic, fungx yiem wuov Philippines wuov. Ninh deix short wave naaic ninh haih njiec gu'ndiev faaux guaic, njiec gu'ndiev faaux guaic nyei, ninh mbuo dangv nzengc nyei. Liuz mbuo haiz nduov Vietnam nyei mienh muoz gorngv ninh mbuo haaix nor sienx Tin-Hungh naaic, camv gorn ninh mbuo dauh dangh haiz wuov dienx taaih wuov, haiz wuov radio ministry nor. Vietnam nyei mienh mv baac njuonc daaih yiem leih mungv go gorx. Se gorngv zinh ndaangc nor yie hnamv daaih mbuo yangh jauv nor daaih mingh mv taux. Geh maaz fai yangh jauv naaic daaih duqv lorz mv buatc ninh mbuo. Ih zanc naaiv se maaih naaiv cie ndortc oc, naaiv รถเครื่อง naaiv cie ndortc naaiv motorcycle naaiv, jauv faix deix nyei mv baac se mingh duqv nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, gorngv taux kuv fienx mingh gormx lungh ndiev mienh yiem nyei dorngx. Naaiv ih zanc gengh mingh jangv go mv baac caux maaih jangv nyei. Liuz naaiv yiem naaiv Lugaa mv buonv sou ninh gorngv taux Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Haaix dauh sienx yie yaac jiex wuom nyei leiz, wuov dauh ziouc duqv njoux. Maako 16 zaang 15 yiemc. Mbuo mangc taux Ging-Sou, Yesu paaiv nyei waac heuc mingh taux maaih mienh yiem nyei dorngx. Naaiv benx Yesu paaiv nyei waac bun njiec sai-gorx mbuo, juix njiec jiu-baang, ih hnoi taux mbuo nyei ziangh hoc, taux mbuo nyei lungh ndiev oc. Weic zunh kuv fienx oc, se zunh Ziouv Yesu. Kuv fienx se benx Ziouv Yesu, Tin-Hungh njoux en oc, Tin-Hungh hnamv yiem naaic gu'nyuoz, bun mbuo haih duqv sienx kaux Ziouv Yesu. Tin-Hungh nduov nyei guangc mbuo nyei zuiz nyei, zipv mbuo nzuonx daaih benx ninh naamh nyouz. Naaiv benx lengc jeiv haic nyei nduov, ninh mv zeiz bieqc taux buoqc zaangc nyei, mv zeiz gorngv taux religion nyei, fai Janx-Laauv waac gorngv ศาสนา oc. Sienx Yesu naaic mv zeiz bieqc taux religion fai buoqc zaangc oc. Bieqc taux ziangh maengc nyei jauv, njoux en nyei jauv, duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, benx Tin-Hungh naamh nyouz, weic zuqc yiem Aa^ndam mbuo njiec Noyaa mbuo daaih jiez daaih naaic, mbuo baamh mienh leih Tin-Hungh go benx dingx laaih mi'aqv, hnangv dingx laaih nyei. Dingx laaih mi'aqv, nduov nyei lorz buatc dorh nzuonx nyei hnangv, weic ceix Yesu nyei jiu-baang. Jiex mingh da'faam, mbuo nduov nyei zunh kuv fienx liuz mienh guai hnyouv sienx liuz, ninh mbuo jiex wuom nyei leiz daaih bieqc benx jiu-baang. Jangx mbuo hoqc wuov, mbuo doqc wuov Matv^taai nyei 18, 19 yiemc gorngv, njaaux ninh mbuo benx nyei sai-gorx liuz, tengx ninh mbuo jiex leiz, jiex leiz dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex leiz, bieqc daaih benx jiu-baang hnangv mbuo nor, benx jiu-baang, gapv jienv benx wuov buoz-deic jiu-baang. Jiex leiz dengv Die, Dorn, Singx Lingh, tengx ninh mbuo jiex leiz, mv zeiz kungx dengv Yesu nyei mbuox nyei. Yie gorngv taux naaiv se maaih jauv Janx fai ninh mbuo gorngv jiex leiz dengv Yesu nyei mbuox nor zeiz. Mv baac Yesu gorngv mbuox jiex leiz dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox. Ninh mbuo duqv ninh mbuo nyei nzuonx daaih benx jiu-baang oc. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn, gorngv, doqc nangh dorngh oix doqc nzunc oc. Oix zuqc dengv ninh nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn zunh cuotv buangv maanc guoqv maanc fingx. Mv zeiz nduqc fingx oc, mv zeiz fingx baav, mingh zunh mbuox maanc guoqv maanc fingx yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn. Hnangv naaic. Liuz mbuo gorngv taux dengv kuv fienx gong, mbuo haih yiem naaiv mbuo buonv-deic jiu-baang naaiv jiez gorn nyei. Hnangv naaic. Mbuo buonv-deic jiu-baang gapv jienv hnyouv, gapv jienv qaqv daux gaux, mbuo haih dengv kuv fienx gong. Se gorngv nduov wuov, Tin-Hungh heuc haaix dauh yiem naaiv oix mingh zoux haengh douh, zoux missionary, mbuo yaac fungx cuotv hnangv nor. Se gorngv mbuo mv maaih, maaih haaix dauh yiem haaix norm dorngx, ganh norm jiu-baang fai, mbuo yaac nduov wuov haih dengv duqv nyei, juangc jienv bieqc taux kuv fienx gong. Yiem mbuo nyei buonv-deic jiu-baang, local church, jiez gorn. Hnangv naaic nqa'haav laai oc, setv mueiz. Setv mueiz mbuo duqv juangc yiem tin-dorngh, dongh deix maanc fingx oc, maanc guoqv, maanc nyungc waac naaiv. Setv mueiz naaic, dongh deix mienh duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz naaiv, caux Tin-Hungh horpc naaiv. Setv mueiz haih duqv juangc yiem wuov tin-guoqv, dongh Tin-Hungh zinh ndaangc wuov zeix daaih longx nyei bun Aa^ndam Haawaa mbuo yiem jienv orn-lorqc huingx oc. Mv baac ninh mbuo baamz zuiz ndortv mi'aqv, dingh laaih mi'aqv, beiv taux ndortv mi'aqv, ndortv bieqc zuiz mi'aqv, dingh laaih mi'aqv oc. Yesu njiec baamh gen daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, div Aa^ndam Haawaa mbuo baamz nyei zuiz, fai caux mbuo ganh nduov mv zieqv Tin-Hungh, dongh mbuo ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh ziangh hoc baamz nyei zuiz, mv baac dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, mbuo duqv nyiemc zuiz, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz naaic, Tin-Hungh guangc bun mbuo mi'aqv nyei. Hnangv nduov wuov nyei, mbuo qiemx zaeqv fai wuov oc, mbuo tov dauh nziouv wuov guangc bun mbuo naaic, kuaaiv zaeqv daan maiv guangc, ninh cancel mi'aqv oc. Dongh mbuo zipv Tin-Hungh, mbuo sienx, mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh naaic, mbuo nduov wuov daux gaux oc, zipv Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz liuz, mbuo oix gan Tin-Hungh yiem naaiv mingh naaic, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv nyei. Mv nzunc haaix mbuo duqv nzuonx daaih, duqv nzuonx daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Zinh ndaangc benx dingh laaih nyei mienh, weic zuqc yiem orn-lorqc huingx naaic, Aa^ndam caux Haawaa naaic Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv mi'aqv. Tin-Hungh mv bun ninh mbuo yiem naaic orn-lorqc huingx hnangv loz nor, Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv mi'aqv. Se gorngv mbuo doqc doqc Ging-Sou nor, ninh gorngv taux caux maaih fin-mienh nyei zuov jienv mv bun ninh mbuo daaih nqaang. Pitv guangc mi'aqv nyei, pitv guangc pitv dangx mi'aqv. Liuz mv baac Tin-Hungh corc hnamv mbuo baamh mienh nyei, weic zuqc ninh zeix Aa^ndam Haawaa mbuo daaih, zuangv jienv ninh ganh maaih fiem-fingx, zuangv jienv ninh. Liuz ninh maaih siang-zeix, hnangv naaic se bun Yesu njiec baamh gen daaih daic div lungh ndiev mienh. Dongh duqv nzuonx, duqv sienx Yesu liuz dongh deix naaic duqv nzuonx daaih, duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz, Tin-Hungh guangc zuiz mi'aqv, duqv zipv nzuonx daaih caux ninh horpc hnyouv mi'aqv nyei. Dongh mv deix naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo mv deix mbuo duqv zipv Yesu mi'aqv zeiv. Mbuo duqv nzuonx daaih oc. Mbuo duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mv gunv mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac mbuo nzuonx daaih nyei, mbuo nzuonx daaih mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei. Liuz mbuo nyei buonc se mbuo sienx longx nyei nyei. Mbuo sienx longx nyei, sienx jienv mingh taux mbuo nyei ziangh hoc jomc yiem naaiv baamh gen. Yiem wuov, yie mangc taux yiem wuov, hnoi mbuo hoqc wuov Hipv^lu Sou wuov, 3 zaang 14 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx wuonv taux daauh taux mueiz hnangv yiem gorn sienx wuov nor, mbuo ziouc caux Giduc maaih buonc. Mbuo duqv sienx daaih, mbuo oix zuqc sienx wuonv nyei. Sienx wuonv nyei, yietc dauh maaih yietc dauh nyei buonc. Mbuo yangh Tin-Hungh nyei jauv naaiv, mbuo za'gengh yangh oc. Tin-Hungh mbuo dongh wuov njaaux mbuo naaiv Ging-Sou, mbuo haih zoux nyei, mbuo zoux taux wuov. Tin-Hungh bun mbuo nyei banh zeic fai cong-mengh fai qaqv, mbuo haih zoux taux haaix, mbuo zoux taux wuov. Yietc dauh maaih yietc dauh nyei buonc oc. Wuov zanc yie zoux gong yiem horqc dorngh wuov, maaih deix fu'jueiv gorngv, ninh mbuo mv haih doqc sou mingh nor. Yie gorngv, meih longc nzengc meih hnyouv fai? Se gorngv meih longc nzengc meih hnyouv meih nor, meih maaih cong-mengh ndongc haaix meih longc nzengc taux wuov fai nyei? Se gorngv meih hnangv nor seix liuz nor, yie sienx gorngv meih mv ndortv nyei. Have you tried your best? Nor, naaic gaax maaih deix gorngv no ni. Se gorngv meih mv try meih best oc nor, weic zuqc meih mv longc hnyouv, meih maaih ndortv nyei nyei. Se gorngv meih longc nzengc hnyouv nor, meih zungv mv ndortv oc. Tin-Hungh bun mbuo duqv nzuonx daaih naaiv mbuo longc hnyouv nyei yangh naaiv mbuo nyei sienx fim nyei jauv yiem gorn, hnangv yiem Ging-Sou gorngv nor, sienx taux setv mueiz naaic mbuo duqv maaih buonc caux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu mbenc ziangx tin-dorngh, baamh gen nyei tin-dorngh dongh Aa^ndam mbuo yiem wuov naaic ninh ndortv mi'aqv nyei, weic laaix zuiz oc. Mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx siang-tin-dorngh. Se gorngv mbuo mangc wuov Laauc Yaangh buonv sou wuov, zinh ndaangc wuov norm orn-lorqc huingx naaic hnangv tin-dorngh nor oc, ndortv mi'aqv. Mv baac nqa'haav laai aengx maaih siang-tin-dorngh cuotv daaih fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh mv guangc mbuo, bun mbuo ndau wuov nyei duqv nzuonx daaih benx ninh naamh nyouz. Yie sienx gorngv ndau wuov nyei, se gorngv mbuo longc hnyouv nyei sienx liuz aeqv, taux norm ziangh hoc naaiv, mbuo haih duqv benx yietc dauh fai yietc laanh dongh mv deix maanc fingx mienh yiem naaiv yiemc Ging-Sou gorngv. Naaiv deix sic jiex liuz, yie mangc ziouc buatc mienh camv haic, maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zienx. Ninh mbuo yiem maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih souv jienv hungh weic caux ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo duqv zuqv jienv lui-houx ndaauv baeqc, zuqv jienv lui-houx ndaauv baeqc oc, buoz nanv jienv dauh normh. Ziouv Yesu njiec baamh gen daic weic bun mbuo haih duqv mingh tin-dorngh nyei. Ei Aa^ndam mbuo zoux nyei zuiz nor, mbuo mv haih duqv mingh tin-dorngh nyei. Mbuo daic, mbuo guei naaiv baamh gen oc, yiem nie cuotv daaih benx nie ziangx mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh corc hnamv mbuo nyei, bun Ziouv Yesu, yie se gorngv mbuo doqc da'nyeic, wuov Lomaa Sou ninh gorngv taux Yesu beiv taux da'nyeic dauh Aa^ndam nor. Da'yietv dauh Aa^ndam daic, oix zuqc daic, mv baac da'nyeic dauh Aa^ndam bun mbuo duqv njoux yietc liuz nyei maengc wuov. Mbuo yiem gorn sienx, mbuo oix zuqc sienx taux setv mueiz, ziouc duqv bieqc caux Ziouv yiem. Naaic benx mbuo nyei mauv oc. Benx mbuo dauh dauh mienh nyei mauv. Mbuo mv zuqc gorngv nduov haih doqc Ging-Sou ndongc haaix longx fai haih hiuv duqv Ging-Sou ndongc haaix camv, mv baac mbuo maaih norm mauv nyei. Meih maaih norm mauv yiem jienv meih hnyouv, Yie sienx gorngv Tin-Hungh naaic, yie mv oix piatv nyei. Maaih norm hnoi yie oix taux wuov tin-guoqv hnangv naaic. Oix benx yietc laanh dongh mv deix yiem naaiv lungh ndiev maanc fingx nyei mienh, maanc nyungc waac, maanc fingx, maanc guoqv nyei mienh. Dongh wuov gorngv taux maanc fingx, maanc nyungc waac, maanc guoqv naaiv, dongh wuov yiem maanc fingx maanc waac cuotv daaih wuov deix mienh wuov, dongh wuov ninh mbuo zipv Yesu, sienx Yesu benx ninh mbuo Njoux Ziouv, ninh mbuo cuotv daaih wuov hnangv nor nyungc. Dongh yiem maaih yiemc Ging-Sou gorngv taux Giduc mienh fai Yesu mienh naaiv yiem wuov baamh gen mienh camv nyei mbu'ndongx heuc cuotv daaih nor, dongh deix nyei. Hnangv naaic mbuo yaac oix benx yietc laanh yietc dauh fai dongh deix dongh norm coc oc. Mbuo mv piatv, mbuo gunv sienx longx. Yiem gorn mbuo sienx jienv mingh taux setv mueiz mbuo duqv maaih buonc caux Yesu. Tov Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv mbuo oc. Yietc dauh maaih yietc dauh nyei buonc, yietc dauh maaih yietc dauh nyei jauv yangh. Yie zuqc liuc leiz nyei buonc, mbuo zuqc liuc leiz mbuo nyei buonc. Dauh dauh mienh mbuo longc hnyouv nyei zoux, maaih norm hnoi mbuo duqv mingh taux naaiv. Hnangv wuov ndorm mbuo gorngv, maaih deix mienh ninh mbuo youx gorx Meigaa deic-bung, yiem zanc mbuo yiem sunx wuov, mv zeiz. Maaih deix mienh ninh mbuo youx gorx Meigaa deic-bung, ninh mbuo gengh mv oix daaih naaiv Meigaa deic-bung. Maaih deix mienh naaic, dongh wuov Janx kuaai, Meiv-Guoqv fai Canada fai Faa^laangx ninh mbuo kuaai ziangh hoc wuov oc. Dongh norm ziangh hoc naaic ninh mbuo Dongh norm ziangh hoc naaic, se gorngv mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ih zanc benx mbuo liuz dongh ih zanc deix mienh aqv. Hnangv yie mingh Janx-Taiv deic-bung nor, mingh taux norm laangz maaih deix wuov gorngv, O, zeiz mbuo yiem gorx sunx, fai yie mbuo mv baac Janx-Lauv mienh oc. Gaav deic-bung weic haaix diuc mbuo yiem naaiv? Yie mbuo mv oix mingh. Dongh deix mienh ninh mbuo gengh mv oix daaih deix. Ih zanc maaih mienh camv nyei ninh mbuo yaac mv oix Tin-Hungh nyei jauv, yaac mv oix haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Gorngv mingh tin-dorngh naaic ninh mbuo kuh jietv nyei. Mv baac naaiv zien nyei oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo mv deix naaiv, mbuo duqv nduov nzuonx daaih hnangv yiem sunx nor, mbuo duqv zoux nzoih sou. Mbuo zoux nzoih sou liuz, mbuo zuov jienv, liuz dien hnoi za'gengh mbuo mbuox cuotv daaih, mbuo duqv taux naaiv daaih mv zeiz. Se gorngv wuov zanc mbuo mv oix daaih nor, mbuo ih hnoi mv haih duqv zueiz naaiv. Mbuo caux wuov jiex mienh laangz fai haaix ndau fai nzuonx ngaanc Janx-Lauv deic-bung mbuo lamh maaih deix naaic. Deix mienh ih zanc ninh mbuo gorngv, Korv-fiqv daaih gengh se wuov zanc yie mbuo mv oix mingh, ih zanc nzuonx naaiv daaih kouv gorx, oix mingh yaac mv haih duqv mi'aqv ni. Guon mi'aqv oc. Zaih mi'aqv. Tin-Hungh nyei jauv mv baac se gorngv mbuo mv duqv sienx Ziouv Yesu, mbuo cuotv naaiv baamh gen nor, mbuo haih zaih nyei. Dongh mbuo sienx liuz mv deix naaiv, mbuo mv dungx guangc, mbuo sienx longx. Yiem gau mbuo sienx daaih setv mueiz mbuo duqv maaih buonc bieqc tin-dorngh. Zinh ndaangc mbuo duqv maaih buonc yiem haav Taiv-Guoqv bieqc taux Meiv-Guoqv. Mv baac Meiv-Guoqv deic-bung yaac da'baamh gen hnangv. Mbuo daaih zuqc buangh kouv nyei. Mv nzunc naaiv mbuo nyei hnamv, mbuo nyei mauv yiem naaiv Meiv-Guoqv, mbuo mingh tin-dorngh, mbuo lingh wuonh ziangh maengc. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz yiem kuh yiem maiv dorngx, dongh naaiv mbuo nyei mauv. Ok, hnangv naaic mbuo daux gaux oc. Mbuo daux gaux liuz naaiv mbuo dingh njiec. O Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh gengh hnyouv ndaauv haic meih nyei hnamv. Jiex ndaangc yie mbuo haih mengh baeqc, maiv waac haih gorngv beiv duqv taux. Mv gunv yie mbuo zinh ndaangc benx meih nyei win-wangv, yie mbuo zungv mv zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh, mv longc Ziouv Tin-Hungh, zoux doqc Ziouv Tin-Hungh nyei bou ziex nyungc, mv baac Ziouv Tin-Hungh mv guangc, weic zuqc meih hnamv yie mbuo. O O yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo mv deix ih hnoi yie mbuo duqv yiem naaiv naaiv, yie mbuo gengh a'hneiv haic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo mv piatv duqv nzuonx daaih benx meih naamh nyouz. Ziouv aac, dor-ziec meih. Ih hnoi tov Zaangc Diex Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun yie mbuo yiem naaiv mingh haih wuonv nyei, za'gengh yangh horpc Ziouv nyei jauv, yiem gorn hnangv Ziouv nyei Ging-Sou gorngv nor, sienx wuonv nyei mingh taux daauh taux mueiz, caux Ziouv Yesu maaih buonc yiem wuov Ziouv nyei guoqv, dongh Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx bun yie mbuo yiem nyei dorngx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Zaangc Diex ceix fuqv naaiv Alaska mienh muoz-doic jiu-baang doic haih maaih jorm hnyouv nyei, mv gunv camv fai zoqc, taux ziangh hoc daaih gapv jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh hnangv ih hnoi nor, gapv jienv hoqc Ging-Sou, gapv jienv daux gaux, benx yietc norm njang-laangc nyei jiu-baang yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo. Ziouv aac, Ziouv nyei Singx Lingh dorh jauv naaiv norm ziangh hoc bun ninh mbuo dieh norm leiz-baaix aengx daaih gapv jienv zoux leiz-baaix hnangv ih hnoi nor, buoqc zaangc tengx Ziouv Tin-Hungh juangc jienv benx meih nyei naamh nyouz yiem naaiv. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv.